Tepang iti tangatan. Inapalabas saan ang makaid na ti mayor gapo iti pan nakakita na kininena iti simbaan. Gapo iti dayta simmarukar ti mayor iti pagtangan dala kay kabo ngam saan ang nakasarita ti mayor ni Nena. Iti met restaurant ni Altea nakariknan ni Toro iti nagpaiduma gapo iti kinapintas ni Altea. Itimet panagsarsarita da Don Braulio Ken Billy nadakamat ti Don apagbalinan na at transshipment point ti nasaunga ili. Dagos at dinalusan dagiti buyot ti Don ti daan a bodega ni Mr. Fortes. Iti daytamet lang agundaway inawagan ni Mr. Fortes ni Don Braulio. Imbaga ti mununa anasaret dagiti otoridad ti pangilimlimanganda kadagiti karnap a kotse. Itagagayem, dengganyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti talatang. Oh, apa nga inawagan na, Mr. Fortes? Anya, sinarek dagiti otoridad ti ayan dagiti nakar na pakotse. Ala, agsarita tanto nga rod, apaman ang makasang petak ija mansyon. Bye. Apay, boss. Anya tinapasamak iti pangilamlamangan ni Mr. Fortes kadag iti karnap a kotse. Nangagmumad siguro tinagsaritaan ni Billy. Boss, Kasano na pasamak ti kasjay, ket nalamang day dya lugar. Kasano? boss. At dala kiti nagtraidor kadag iti buyot ni Mr. Fortes. Anya? Patapatak lang dayta, boss. Nalabit nga da nakasiyem iti pangilamlamangan ni Mr. Fortes kadag iti karnang akotse. Nalapit na kasta, boss. Hala, partangan pa itag maneho, Billy. Ado tiaramida kaya mansyon. Wen, boss. Nana Rosalia, ada ko madamagat ka niya. Anya dayta, Ma'am Altea. Apay ka na yun ang nakatrangka ti sila day dininang Aurora? Ha? Apay ka di? Ay, kwa. Ay, jak amaw, ma'am. Di ba'y may sa apakas daawak? Sumsumrat ijay ni Billy. Ay, kasta ka day, ma'am. Kaya't ko kumamat ang makita ti sila day dininang Aurora? Ay, anya. Ay, kwa. Ay, di mun gamden pa'y makita ti silay day di dunya aurora, ma'am. Ay, basta di mun gamden, ma'am. Ang mga numakla at kalaang iti makitam iya unag ti silay. Madaman ti panag-imbestigar dagiti pulis. Iti lugar nga yan dagiti nakarnap a kotse. Gusto ti imbaga kanyak ti sigod nga informantek. Miguel? Oh, si kamat gayam, Nena. Naamwak kami tatangag sublikan ijay lugar yun. Wan, Nena. Oh, apa nagsinay ka iti nauneg? Oo, Miguel. Di ka madanagan, Nena. Nuadan tumanin gundaway ko. Agsubliak manin dito'y parang. Laglagi panday ta. Apay ka di, boss. Imanehom dyan may sa kotse. Sa dino ti papanantay, boss. Itinginginan ang restaurant iti probinsya. Kasaritak man nagiti nangangato nga opisyal ti gobyerno. Wen, boss. Kan ibagametan kadag iti buyot. Abaya-bayan na ti lugar nga agturong itinginginaan na restaurant. Wen, boss. Agam ka ano ti pa nagdalya sa tayo? Inton rabi. Sige, boss. Isumat lagaya man na bayaga saan ang nagparparag ni General Marasigan. Tapanggap na ti tumapog iti politika. Kastagayan, boss. Well,
Ururay na langan ti panagretiro na iti serbisyo kas maysa nga general iti Armada Puwersa ti Pilipinas. Sumagmamanulangan na bulan ti palabsen, boss. Panagpipilin to niti lokal nga eleksyon. Wen, umadanin ti basingkawan. Katsakmanan ti asit gandag iti trapo. Wenno traditional politician dito'y probinsya. Boss, Ala, bilinam dagiti buyot tagsanganodan. May panggap iti imbagakan ka, Bili. wen boss. Dagiti daduma. Umunan iti destinasyon tayo o restaurant. Amo yung tiramidin nyo dyan. Nas ka na secure ti perimeter ti restaurant. Kadagiti mo daduma. Saron mo na ti luxury car ni Don Braulio. Siguraduan nyo mat nga awan ti manglipot iti bunggoy. Wano iti convoy. Bili, sana pa rin dito. Ala, umadan iti oras. Agsanga na kayan. Boss, tigmunan dagiti daduma po yan. Sumaruno tayo ka din. Wen, magandara mo ti luxury ka. Boss, Timing lang ti panagmaneho, ha? Di mo unay partakan. wen boss. Diyak kaya tasak ti umuna iti restaurant. Di kayat ko, siya ti maururay. Wen ganyan boss. Apay? Diyan may sabuyot ni Mr. Fortes. Nalabsak ito yung nakatakter iti waiting sheet nga agturong diyan daw. Kasla darurayan na. Anya? Dahil tatinatlaw ko itay kinuha na, boss. Anya kung mati makagapo nga apay ngagtaktak dari jay. Tsaka mo ha, boss. Oh, itaman pa ita. Tinasayat. Amiri sa man ay bagno apay ang nakataktar iti waiting shed ay dyan lalaki. At lalaki ti sisiman na. Saan na basta-basta rumrumuar iti tao ni Mr. Fortes? No, awan ti makagapo. Ano nga tati makagapo, boss? Awan ti makona agayam. No ti negosyo kat iligal. Bili. Amangan man no datayo ti sisiman ti nakita mabuyot na. Boss. Iso nga iwaras mo ti kapanunutam, Bili. Awan ti bakir, nga awan ti ulag na. Ti tao nga gararamid iti illegal, agbalin anasirib, tapno lang mabukutan na, dagiti aramid nga illegal. Awaton dito yung kwarta, General Marasigan. Apay na ito akwarta, Don Braulio. Kwarta mo dito. Basta talinaid ka lang iti babak. Agyaman ako na Don Braulio. General, inton bigat matlang, sumangpet dagiti babae nga gapo iti Kabisayan. Sabtan nyo ida iti pantalan, ha? Apay dagiti babae. Agtrabaho da kanya kas may sa bailarina when numanala iti bangunag a nightclub. Kasta ka di? When? Saan lang nga manala ti trabaho da kaya babae? Anya pa'y, Don Braulio. Ilakok ida kadagiti gangganat. Anya? Nakala pagkwartaan ti white slavery san ka ti, General? Husto ka, Don Braulio. Ala, aramidon yan tungaro ti ipaparamid ko. Iti kasta, nasaya at kakanya. Kumusta kan, Miguel? Nasayadak met Aldea. Kunak no di ka nagsublipay di lugar niyo. Nabaya ka saan ka nakita?
Kastakmat kan ka, Althea. Syok nga Ma'am Althea. Di na ka di kumustawin. Ha? Apay ko maakamustaan ka. Kat inaldaw mo't nga kita ta. Ha? Ayun, ma'am. Kaya't ka lang ang makita, anak kaisun. Anya? Pasensyakan kinitoro, Althea. Narapa. Ay, sa anak amang rabrabak gayam. Nagpintas akita ang tilangan ni Ma'am Althea nga umisong. Ala, gusto daytan. Nakababayin kini Ma'am Althea der aramidan. Okay lang. Meron ba makit ka nito? Nang na tumapanag ijibalay. No, kasta. Nakita man ti pagtanan mi. Kanayon ko asarong karan ni Nana Amalia. Nang runay di nagsakit. Ha? Away lang. Kumusta ni Nana Amalia? Nasayahat natin. Sana nga kululang. Kapoy ti sakit na high blood. Nasaya at naroon na basta. Mabit lang. Purahin da kito ay ti restaurant. Anta itid ko para ka ni Nana Amalia. Ha? Mabit lang, Miguel. Toro. Itay pa yan agad dayo tinakaiturungan ti matang mo. Kas ka lamang langit-langit. Agpampanunutak ngamin, gayam. Anya ti pampanunutem. Ni Ma'am Althea, Anya? gayam. Anya nga tati kayat asawan ti marikrik nak ita. Anya nga min dahi ta marikrik nam, Toro. No makikitak ni Ma'am Althea. Dugudug ko na ti pusok, gayam. Anya? Open nga umisong ka. Adda ka di makapaisong itimbagak, gayam. Makakatawak lang itim bagam. Among gayam. Agayataksan kin ni Ma'am Althea. Anya? Pudno. Saanan ang maiwak si iti isip ko ni Ma'am Althea. Idigos mo lang dahi ta marikrik nam, Toro. Amang ano pudot lang ti bagim dahi ta. Anyo, rob-robi pagdigusan nak. Ang mga nagsakitak pa'y nagdigos sa kita. No way, gayam. Panunutak lang ni Ma'am Althea ngagpat-pat nag... Anya? Sige, mapana ko iti silad ko. Panunutak ni darling kong Althea. Don Braulio. Napategla unay ti bagakan ka. Ano dayto, General? Di ka unay agtaltalag kini Mr. Fortes. Anya ti kayat mo sa wen? Adda sayang guseng nga si katipabasulan ni Mr. Fortes. Anang itimbre ka dagiti pulis. No apa na strek dagiti otoridad. Ti paglimlimngan na kadagiti karnap a kotse. Anya? Naipalapayag kanyak dayta adamag, Don Braulio. Anya ko mati makagapo at traidor. Tinabayagan na kasosyok iti illegal na negosyo. Dayta tijak amo, Don Braulio. Nagsarita kami pa yan, may panggap iti daan a bodega na. Apang ikabilan kadag iti agsangpet a kontrabando. Amang ano pamarang nalaeng, tipan nakisarita na kan ka. Oh, Tadamat pangpanggapan na nga ramiden kontra kan ka. dahito ti saan nagararamidan kanya. Nauray na bayagan na kasosyok iti illegal na negosyo. Jack Bumdeng, amang patay kan kwara. Billy, malagip mo tinakita mabuyot ni Mr. Fortes iti asidag ti hideout? Apay, boss. At na ibaga kanyak ni General Marasigan, may panggap ken ni Mr. Fortes. Ano dayta, boss? Ipagarop ni Mr. Fortes at traidor. Siya kano, tinang itimbre ka dagiti pulis. No apay ang natakwatan dagiti otoridad ti pangilimlimangan na kadagiti karnap a kotse. Anya? Sana ka nagkamali iti atap.
tinakitam aboyot na. Nalabit, agpalpaliw tawanan bahin. Anyang ano ti aramidin tayo ita, boss? Tunggal tignay ni Mr. Portes, kan kadang iti buyot na, siputan nyo. Tama nga, no dadakes nga aramidan na iti grupo tayo. Uwan, boss. Tiyawanan bahin na Mr. Fortes. Pagbalin nakit din na traidor. Kunak man na nasingad agayam mo ni Mr. Fortes, boss. Billy, awan ti makunagayam. Iso apasi nga pamarang dagitim pagpakita ken kuana. No kastamot lang di bagbaga na kontra kanyag, nasaysayat langan, no patayag. Anya ti mapasamak iti daytagun daway. Gagayem, di uliway na dinggan ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatan. Tepang, iti tangatan. Tinapalabas, inawagan ni Mr. Fortes ni Don Braulio tapno ipakaam muna tinapasamak iti pangilamlimbangan da kadagiti karnap a kotse asin rek dagiti otoridad. Iti sabali a bangir, imbaga ni Miguel ti panagsublinan iti lugar da ken ni Nena ngam nagkariti imun una ti panagsublina iti lugar da Nena. Iti daytamet lang agundaway, kabayatan ti panagdalyasat da Don Braulio ken Billy. Iti madlaw na nga dalalaki ang nakatakder iti waiting shed, ngagturong iti hideout da. Nailasin na nga rod ti lalaki abuyot gayam ni Mr. Fortes. Iti saan ang nagbayag? Imbaga ni General Marasigan tinaipalapayag ken kuana maipanggap ken ni Mr. Fortes. Apapapasulan na ti Don ang nagtraidor ken kuana. Tapno mastrek dagiti otoridad ti pangilimlimangan da kadagiti karnap a kotse. Iti pa nagsarsarita da Billy ken Don Braulio. Imbaga ti Don, akabalan na apapatayan ni Mr. Fortes. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatan! Sana ka nagkamali iti atap tinakitam aboyot na, Billy. Nalapit nga agpalpaliw ti awanan bain. Anyang ano ti aramidin tayo ita, boss? Tunggal dignay ni Mr. Fortes, ken kadagiti buyot na, siputan nyo. Tama nga no dadakes nga aramidan na iti grupo tayo. Uwan, boss. Ti awanan bain na Mr. Fortes. Pagbalinan nakit din na traidor, Kunak man na nasingad agayam mo ni Mr. Fortes, boss. awan timma ko na agayem. Iso apasig a pamarang dagiti impagpakita ken kuana. No kastamat lang ti bagbaga na kontra kanyag, nasaysaya at langan no patayag. Anya? Talagang naramidag na ita, Billy. Sana siya titungdong parang day-day ngawanan bahin. Jack Bumdang, amang patay kan kuana. Ninong, adda ko may bakakan ka. Anya na ita, iha. Adda nagatang ko akong doyonit iti ili. Kat kayat ko nga ijayan di pagnaada. Anya, gimatang ka iti kondo unit. E dito ta naglawa mat dito mansyon na pagnangram. Ninong, sapay la ko mata sa anyo at agidaksan ti inaramid ko. Oh, iha. Anya ka din da ito yan na panunod mo. Nagpintas ka, naglawa ti mansyon. Apay a panawang pailaan. Diyak panawan ti mansyon, Ninong. Kaya't ko laang matapag na adan ti kondo. Abo nga dagiti sakripisyo iti negosyo. Mala.
Addakan ka dayta. Mawatak ti pangandang mo. Agyaman na. Boss, nakasangputan lagi ti babae naggapo iti Kabisayan. Good. Nagpipintas lagi ti babae ang mailako ka lagi ti gangganay, boss. Well, Billy. Hala. Imaneha mo di kotse. Takitag ida-iday hideout. Uwan, boss. Nainbag nga oras mo na naaman niya? Ay, ne, si kamat gayam balasang ko. Uwan, nana. Mala, sumrak ka. Agyaman na, nana. Alabalasang ko. Urayan tabiitan ni Miguel. At ang amin nang ibaunakan ko na. Uwan, nana. Napatig ngamin ti ibagak ka ni Miguel. Anya ayat ibagamkan ko na. Mabalin ama amuan? Nadamag ko ngamin ka ni Toro. Nga awan ti trabaho ita ni Miguel. Kat kayat ko mga alaan ang driver ko. Ah, kasta ka de. Uwan, nana. Kasapulak ngamin ti driver ita. Kat ni Miguel ti kayat ko. Ah, ne, aday tamot gaya man. Alabalasan ko. Si kalatan ti makaamaw ang makisaritakan ko na. Uwan, Kasta di, Althea. Uwan. Sabay na kumata umanugot ka nga agbalin ang driver ko. Amok ana talaga dakan ka. Isu asika tinapili nga agmaneho itilugan ko, Miguel. Sige. Di ka kaya tapaayan, Althea. Agyaman na. Kaano ti panagrugi ng agmaneho? Sikaman. Mabalin mat nga itan. Okay. Adda ka di pa panamita. Kaya't ko ti agbiyahe amapan iti kabangibang a probinsya. Iti balay tinasingad agayam ko. Ah, sige. Sana parikot deta. Siyak ti agbalin ang driver mo. Nana Amalia, sa dino ti ayan ni Miguel. Rimwarda ka di Althea. Ha? Rimwarda ka ni Ma'am Althea? Wen, Turo. Sa dino ka no, tinapananda. Iti balay ti gayam ni Althea, ijay kabang ibang a probinsya. Anya? Oh. Apay anak sanay ka iti naunag, Turo. Ha? Ay, awan na no. Awan. Diyak lang pagarup analaing kagayam nga agmaneho, Miguel. Agyaman ang Althea. Ada ko makayat ko adamagan kan ka. Anya deta? Nakita tiladawan mo, hindi naggraduar ka JPMA. Ah, Apay anagikat ka, kas may sa soldado. ah. Apay ka di, Miguel. At iddo ka sa laysayan, Althea. Saan nga umdas ti may salangal daw, nilawlawag ko kang kati amin. Miguel, sorry. Oh, apa nagsorry ka? Gapot naman nakibiyangan. Okay lang, Althea. Mabainak pa'y kitin. Anya ti pagbainam? Gapo iti kinalabit ko. Diyak matanalapdan ting iwat ko nga agdamag iti pribado abiyag mo. Althea, Mabisin akon, Miguel. Mangkita ta iti mabalin a panganan ta iti igit ti highway. sige, Althea. Apay ngay akastoy matantirik na. Rabing, ngamsaan pa'y lang asim mangpet ni Miguel. Anya nga tan kinararamid dakin ni Ma'am Althea, my love. Kapiyak man kiti, tapangurayak kin ni Miguel. Diyos kay. Yak malapdan ti panagtibayo ti parukong ko. Makariknak matan iti panagimon. Talagang agayat akon kini Althea, my love. Toro,
Itay pa'y anak katugaw ka dito itirasa. Kasla dapat padaanam, kat rabiin. Urayak ni Miguel, nana. Anya, Sa dinungatan alugar tinapnapanandakin ni Ma'am Altea. jakam mo ay maturog kakit din. Di mon urayon tigayem mo ani Miguel. Mapuyatan ka lakit de. Maturog kalatan, nana. Abay, ang laklatan dito itirasa. Urayak, tigayam ko. Naglawagahan to'y kundo pag nanadam, Altea. On, Miguel. Kinapod no na. Talupay lang nga daw, ti panagnaod ko dito ay. Kasta ka di? Ala, amo ka na bannog ka anak maneho. Gapo iti panagbiyahe ta, anak gapo iti balay, ti gayam ko. Ditiran kundo ang maturog. Ha? Adawat bakan ti asilet, iti abay ti silet ko. Ijayan ati pagturog ka. Anya? Ang nakababayin mo't kan ka, Altea. Itilangan garahe ti lugan ti pagturuga. Sana mabalin. Saan ang driver la ang ti pangibilbilangakan ka. No di kat may saan na singad agayam. Altea. Pabainan lang ka di mo kaya. Kwa. Ala, numabisin ka. Mapan ka lakta iti kusina. Kalpasan na. Aginanakamatan, tani. Rabi iunay na. Nagsimpet ni Ma'am Altea. Sana ka nabisinan iti nagbiyahe kami di Kalman. Pasig adag itinginginaan na restaurant tinanganan mi. So what? Apa yan, Toro? Apa yung turo? Anya ka din ti mapaspasama ken ka, Toro. Nothing. Toro, kagura na ka di. Anya tinaramid yung kini Ma'am Altea nagpatnag. Nijay ka kundo na naturog. Maawata ko no apay akasta kay tagayem. Agimimon kanya. Kursunadam ni Altea. Ay sana. Yak kursunada ni Ma'am Altea. Di mo nilibak. Madlawlauna yan na kursunadam ni Altea. Iso di ka naglibak, Toro. Boss, anda sumangpat akong trabando di bodega ni Mr. Fortes. Wan, Pele. Dagiti rice smuggling. Kasano, boss? Itilat ta bodega ni Mr. Fortes, ti pangikabilan ka dagiti rice smuggling? Sanan. Itilangan bodega tayo, Billy. Narigatan. Ang mga nag-traidor ka na tayo ni Mr. Fortes. Ada ko may bagak, boss. Anya dayta, Billy. Sigun iti informante tayo. Nasakit tinakam ni Mr. Fortes iti grupo. Talaga ada tayo ti atapon na anak traidor. Anya? Anya ti ramiden tayo, boss. Patayin yon ni Mr. Fortes. Areglado, boss. Ngamkas iti sigod. Planuin nyo animbag. Saan a basta-basta dayjay ataw. Ngaputan na siglat man. Boss, naskin nga rin ang maplano ti amin. Ala? Rugyan yon ti agplano. Unaan tayon ti awanan bain ang Mr. Fortes. Agbaligi nga ta dabili amang patay ken ni Mr. Fortes. Gagayem. Di uliway na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti talatang. Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti direksyon ken musika. Jonar Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga stasyon. Tepang iti tangatang.